Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг ахуырадон центры кусджыты схорзӕх кодтой кадджын паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы бӕрзонд технологиты кадджын кусӕджы нӕмттӕ райстой физикон-математикон наукӕты доктор, профессор Къусраты Анатолий ӕмӕ историон наукӕты доктор, профессор Цыбырты Людвиг. Наукон-технологон наукӕты рӕзтмӕ цы стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдонӕн та саккаг кодтой майдантӕ. Сӕрмагондӕй кады аккаг систы историон наукӕты кандидат Цыбырты Алексей, профессор Хъаныхъуаты Зӕлинӕ ӕмӕ педагогон наукӕты кандидат Вера Абатурова. Йӕ удуӕлдай фыдӕбоны тыххӕй фӕнысан кодтой наукон центры сӕйраг бухгалтер Галазты Риммӕйы. Мадзалы архайджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Наукӕйы къабазимӕ ӕмгуыст кӕнын ахуырады системӕйӕн у ахсджиаг хъуыддаг. В декабре было подписано соглашение с Владикавказским научным центром Российской академии наук. Были определены направления сотрудничества, системы образования и науки. Когда мы подписывали соглашение о сотрудничестве, я отметила, что сама не ожидала, что наука может быть так близка системе общего образования и что так доступно вы можете взаимодействовать даже со школьниками. И я надеюсь, что сотрудничество, которое начинается, оно будет во благо всей системе образования и принесет пользу каждому ребенку, который заинтересован связать свою дальнейшую судьбу, свою жизнь с наукой. Наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг ахуырадон центры иумӕйаг ӕмбырды ма скодтой куысты хатдзӕгтӕ. Бӕстонӕй дзырдтой фидӕны пълӕнттыл. Ивгъуыд азы куыстытӕн аргъ скӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ фидӕны куыстытӕн та ног пълӕнттӕ. Емӕ уыдоныл цӕудзӕнис дзырд. Уазӕг нӕм уыдзӕн абон ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр ӕмӕ йын уыцы фадат уыдзӕн, цӕмӕй ӕрныхас кӕнӕм нӕ ӕмгуыст ӕмӕ нӕ иумиаг хъуыддӕгты фӕдыл. Ноджы ма нӕм уыдзӕнис Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ректор. Университетимӕ мах рагӕй ӕмгуыст кӕнӕм, ӕмӕ абон дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фадат уыдзӕн, цӕмӕй нӕ дарддӕры куыстытыл, нӕ дарддӕры ӕмгуыстдзинадыл аныхас кӕнӕм.